Mayap a yabak pu, atyu tana king 33 Domingo ning karaniwan a panaun. Yabe tala naman kaniting Santa Misa ding intensyones ding balang metung kekatamu bilang kapurian at kapasalamatan king Ginu. Antimurin, yabe tala karing panalangin tamu ding anggang doktor, nurses, at sablang frontliners mabilug a yatu a sasaup at magmalasakit kekatamu kaniting pandemya at ding sablang masakit a miapektuan kaniting virus, ing kumayap na la sanang malalagua. Kaniting third day novena, Misa ng Kristong Ari, sponsor kambe da ring karelang familia, EMDC, Barangay Kapitana Helen Dizon, CPC Santa Monica, Mr. and Mrs. Danilo Martin. Magdaun kapasalamatan kambe da ring karelang familia, Naval family, Elsa Dabu, Angelina Requioma, para king malaguang kapaldanan nang Sunny Padones, para king birthday blessing nang Jeric Hebudsion, special intention nang Danica Gracia Manabat. Ganakan tala ring kaluguran tamung meangu bie, lalung-lalu na ri Zenaida Diaz, Chance Marie Merano, Bienvenido Limson, Virginia Naval, Abelardo Naval, Susan Legaspi, Art Mercado, Gamiel Moreno, John Jesus Guevara, Danilo Mariano, Avelino Requioma, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Umawit kayo ng bagong awitin sa Panginoong butihin. Umawit kayo ng bagong awitin sa Panginoong butihin. Magsumigaw sa kaligayahan, itanghal kadakilaan ng Diyos, ng Diyos. Umawit kayo ng bagong awitin sa Panginoong butihin. Umawit kayo ng bagong awitin sa Panginoong butihin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusyan deting banal a misteryo. Ginung Jesus, sasabian mung e ke sukat tatakut, ganap king obra mu, at e kukutkut ing pigkatiwala mu kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristu Jesus, binie mu kekami ring dakal a kalam ning kasalpantayanan, panamdam at pamisip. Kristu, pakalulu. Kristu, pakalulu. Ginung Jesus, aduan mu ing itagulaling mi ing kekeng sarili king pamanalakad karing sabla, king pibandian ning kekang kapatawaran at lugud. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Atulan mu keng mitmung pakalulu, o Ginu, at patawaran mu ing kainat mi't pamikasala. Datang nung lungub kami karing tula ning bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Patas a banua, ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan, kapayapan, karing tau, karing tau, keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Kapayapan, kapayapan, karing tau, karing tau, karing tau, keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios a maganaka at malugud meng Ibpa, e mu na ke ausan ipus nune kakaluguran. Binang dakal ing pigkatiwala mu kekami, ing paintungulan na ning kekang kayarian ning katuliran at lugud. Samantalang babie mu kekami ing saup mu. Ipagkalub mu kekami ing grasyang magobrang kayabe mu, ban sumulung ing pakalulu at kayapan keti king yatu, ban makiagum karing sablang Kristiano at karing sablang magdulap keka, kambe ning tapat a pusu king pamagdalang pamikasundu at tula king balang metung. Bustan mung abe-abe keng maglakbe king dalan papunta keka. O Dios, a Ibpa mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Ing wagas a asawa, ninung manakit keya, migit yang e palak a ulaga kesa karing perlas. Ing pusu ning keyang esposo, kumpiyansa ya keya, at kapilan man e makalulu king uli na. Kabang atin bie na, king asawa na pawang mayap ing daraptan na, kapilan man alang marok. Ala yang patugut mamabal lana ampon lienso. Lulubid yang sarili nang sinulad, at iya ing mamabal king sarili nang imalan. Malam ya lub karing kalulu at karing atyu king pamangailangan. Ing timyas na makalinlang, ing leguan kukupas. Dapot ing babaing atin takut king Ginu, mangaintulid yang purian. Pasalamatan ya king sablang dapat na, pangaintuliran na ing kagalangan ding sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Mapalad la ring ating takut king Ginu. Mapalad la ring taung mamintu king Ginu, at mibie-bie tutupad karing keyang kautusan. Mangabiayan ka king bunga ning kekang kapagalan. Maging masaya ka at minawa ka bie. Mapalad la ring atin takut king Ginu. King pibale-bale mu ing kekang asawa, mangari ya king ubas a mabunga. Ding anak mu, mengari lang sagiwang olibong tanaman a makapadurut king kekang dulang. Mapalad la ring atin takut king Ginu. Makanyan yang mipala ing taung mamintu king Ginu. Ing Ginu, bendisyunan na ka sa manibat king Sion. Akit mu sanang minawa ya ing Jerusalem, kekaban ning bie mu. Mapalad la ring atin takut king Ginu. Pababasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Kapatad, e na kailangan ing isulat ku pa ing panaun at oras a mapalyari la reting bage. Uling ikayu mismu, balu yu, king ing aldo ning Ginu, kalupa ne ning panyatang ning mapanako. Potang sasabian da ring tau, payapa at panatag ing sabla-sabla, biglang datang ing kasiran. E la makaligtas uling ing panyatang na niti, kalupa ne ning pamiramdam ning babaing manganak. Dapot ikayu, kapatad, ala kayu king karalumduman. Inya e na kayu abigla ning aldo ita a datang anting mapanako. Ikayung sabla, anak na kayu ning sala at anak ning aldo. E tamu para king dalumdum o para king bengi. Inya sukat tamung manatiling makagising, parating makasadya, at malino pamisip, e anti ring aliwa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Manatili kayu kanaku, at manatili ku kekayu, ngana ning Ginu, ing sanga ku mamunga lang dakal. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Selita neng Jesus iting talimhaga karing keyang alagad. Ing kayarian ning banua, apakiwangis me kaniti. Ating taung maglakbe king marayung lugal. Bayu ya menulakan, inaus na la ring kayang ipus, at penibala na karela ing kayang pibandian. Ing balang metung karela, likwanan na neng kualtang pilak, agpang king kayang gelingan. Ing metung likwanan na neng 5,000 pesos, ing kadua, 2,000 pesos, at ing katlu, 1,000. Kaybat na lang aintriga reti, meko ne. Kanita mu rin itang tinanggap 5,000 pesos, pemuhunan na la ring kualta at apadobli na la king pakinabang. Makanyan mu naman ing depatan na nitang tinanggap 2,000 at apadobli na la ring tinggap na. Dapot ing ipus a tinanggap 1,000, linwal ya at kinulkul king gabun, at karin na la selikut ding kualta ning kayang amu. Kalabas ning makabang panaun, ing amu ding ipus a reta, migbalik ya, at menyawad yang kuenta tungkul karing alagang peniwala na karela. Ing ipus a tinanggap 5,000 pesos, dinatang ya. Ngana, "Ginu, likwanan yu ku pung 5,000 pesos. Lawen yu, mikapakinabang kung aliwang 5,000 pesos. O reni pu." Ngana ning amu na keya, "Masanting, salamat king sipagan mu't katapatan. Anti na ning apaniwalan da ka karing anti kareting bage, asahan mu, ipaniwala ku la keka ring lalung mangaragul a alaga. Mekeni, makisulu ka kanaku." Kaybat na nita, dinatang ya naman ing ipus a tinanggap 2,000 pesos at ngana, "Likwanan yu ku pung 2,000 pesos. Alben yu, o reni pa ring 2,000 pesos a meging pakinabang ku." Ngana ning kayang amu, "Masanting, salamat king gelingan mu't katapatan. Anti na ning apagkatiwalan da ka karing anti kareting alaga, mekeni, makisulu ka kanaku." Dinatang ya naman ing ipus a mipanibalan 1,000 pesos at ngana, "Balu ku pu, Ginu, king maigpit kayu, pupupul kayu king e yu tenam, papalut kayu king e yu silbaganan bini. Uli na niyan, migaganaka ku. Inya, selikut ku la king kulkul ding kekayung salapi. O reni pu ring pera yu. Ala kang kuentang tau, tikta ka katamad," ngana ning amu na keya. "Balu mu palang pupupul ku king e ku tenam at papalut ku king e ku pipagalan. Bakit e mu la baldug ding pera ku king bangku, ban king pamagbalik ku, e mu sa ing asubli mu la, nune mika-interes la mu man sana? Ngeni, kuanan yu la ring kualta keya, at ibie yu la king mikapakinabang a 5,000. Uling ing atin na, mirinan ya pang lakwas, angga king maging labis-labis ing atyu keya. Dapot itang ala, pati na itang ditak a atyu keya, milako pa. Tungkul naman kening alang kuentang ipus a iti, iyugse ya king karulumduman king lual, ban karin ya manangis at mitigis a ipan." Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maralas didinan tayang kabaldugan ining ebanghelyu nung makananu yang misulat. Balamu itang ing sablang atyu kekatamu, dapat tamung pakinabangan, no? Balamu ing ebanghelyung mebasa tungkul ya king ausan dang business acumen, itang gelingan king pamag-business, nung makananung parakalan ing kekang kapital o ing kekang puhunan, no? Maralas, makanyan, on the material level. Makanyan mu naman, sungkai, ta-translate taya naman ini agpang king gelingan, no? Itamung hanapin, atin tamung ang talent, atin tamung kanya-kanyang gelingan, no? Ating magaling keng sports, ating magaling keng music, ating magaling keng art, ating magaling keng gelingan intelligence, kabiasnan, no? Ating gelingan keng invention. Dapat ing gana-ganang gelingan a ini, nung atyu man, halimbawa, magaling ka keng music, no? Atin kang natural talent keng music, atin kang pimanan keng music. Pero patse e mu ginamit ing gelingan mu ngayan, mawala, no? Magaling ka keng, ating ausan dang keng widu, magaling ya keng widu, keng music, widu, no? Natural talent. Pero patse mu ginamit, mawala, no? So kaya makanyan tayang ta-translate ining ebanghelyung mebasa ngeni. Pero king kamatutuanan, tungkul ya keng business, tungkul ya keng talent talaga, talentong gelingan, ing ebanghelyung mebasa, atin yang mas malalam a kabaldugan. Actually, ining ebanghelyu translated ne. Supposed to be, ing amanu keni, dininan na lang talento, talent, talent. Ing talent, metung yang panyukad ketang minunang panaun. It is a unit of measurement. Ing metung a talent, agpang keng, alimbawa, metung a talent, iwa, ing metung a talent, katumbas yang, alimbawa, metung a talent a gintu ngana, metung yang talent a gintu, katumbas yang 6,000 denari. 6,000 denari. At ing metung a denaryo, worth yang one day wage. One day wage. Halimbawa, ing ngening wage ngeni, magkanu ing aldawan? 700? Let's say 500. 500 nya mu. 500 times 6,000, that is more or less 3 million. So, ing metung a gold talent worth yang 3 million. Nya nung i-translate beng literal, mali ya man ining 5,000. Itang metung a talent, 3 million. O itang five talents, magkanu ya, no? So, maragul ing buri nang sabian, ing metung a talent, no? But then, another translation ning talent, no? Talent. Talent as kabiasnan, as a gift. Metung yang regalung pigkalub na ning Dios kekatamu. Ha? Kalupa na ning talent, talent keng music, ben talent keng, when we speak of talent, it is some, metung yang bage regalu na ning Apung Ginu. Metung yang maulagang bage regalu na ning Apung Ginu kekatamu. Anti ning metung yang regalu pigkalub na ning Apung Ginu. Anya dapat gamitan taya anting regalu karing aliwa. Anting regalu karing aliwa. Anya, atin yang sariling batas. Potang gamitan tamu ing sablang grasyang pigkalub na ning Dios kekatamu. Nung nanu ya man itang grasyang a ita as a gift, no? Nung ini kabiasnan ya, nung ini pibandian ya, nung ini upaya ya, nung whatever it is. Patse sinabi mung talentong regalung pigkalub ning Apung Ginu. So dapat regalu yang ipamie karing aliwa. Ya pin ing buri nang sabian. Atin tamung sari-sariling batas, ating batas keng something physical. Halimbawa, batas na ning gravity, no? Everything is being pulled na, ing sabla-sabla, igutan na ning kai, ning gravity. Anya pin itamu, makatuklu tamu. Dudurut ya Ing yatu, mag-rotate ing yatu, e ta mangabalabag, uli na ning law of gravity. Makanyan mu naman, ing batas keng matematika, 1 plus 1 equals 2, e pwedeng maging 3. Batas ne ning matematika ita, no? Atin mu naman ausan tamung civil law, no? Atsu ginawa kang crime, atin kang corresponding punishment. Atin mu namang batas keng trapiko. Dakal, miyaliwa la ring batas reni. Pero atin ausan tamung batas mu naman keng spiritual order. There is a law that governs spiritual order. Nanu ini? Agpang king amanu, metung kareni ya pin ing agpang king amanu nang Pope John Paul II. Atin yang ginamit a salita, the law of gift, ing batas ning regalu. Nanu ya ing batas ning regalu? Nanung regalung amanuan na kekatamung Pope John Paul II? Ya pin ing ausan tamung, itamu ngang sabla a mibait keti king yatu. Particularly, king potang mibait kang pasibayu ngana king sakramentu ning binyag. King sakramentu ning binyag, tinanggap tamung bayung bie. Ausan tayang the gift of divine life. Ing banal a bie a tinggap tamu king Dios. Anti na ning ining banal a bie, anting regalu a tinggap tamu king Dios, dapat tayang gastan anting regalu. Dapat tayang isuyu anting regalu. Anya pin i Jesus atin yang kasabian, ninuman ngana ing magligtas king bie na mawala ya. Dapot ninuman ing miwawala king bie na king uli ku, akit ne iti. Ya pin ing batas na ning spiritual order. Ing batas na ning material order, nung kapilan me gagamitan, ba meng pakinabangnan sarili mu. Parakalan me king sarili mu. Halimbawa, nung pisasabian ing capital, kami puhunan, no? So, ing puhunan, gastan me ing puhunan. Dapot gastan me ing puhunan, ita sana ngan atin yang pakinabang, ya pin ing profit. Nung ali, ala yang kwenta. Garabyadu ka. So, ginasta me ing puhunan mu, dapat atin yang pakinabang, atin yang profit. Ita para king sarili mu, no? Gamitan me ing kekang talent. Itang talent keng music, gamitan me. O, lalu yang, lalu kang mas maging magaling at maging puhunan me king kabiayan mu. Potang gagamitan tamu ing natural order, maralas itang para kekatamu, para king sarili tamu. Pero itang sablang para king sarili tamu, mawawala. Mawawala. The moment na e na ka mig-practice keng music, mawala ing gelingan mu. Ha? Aliwa mu ita, potang tumua na ka. Ha? E mu na ya gamit ing music. Potang e mu na ya gamit, menga-disporma no reng gamat mu, e mu na ya gamit. Potang ing boses mu, ing vocal cord mu, menga-disporma ne, e na ka makapagkanta. Something na mawawala. Pero, on the spiritual order, nung kapilan mu gagamitan, kanita mu panakitan. At ing panakitan mu, potang pamie mu, ha? Ing panakitan mu ketang pamie mu, e mapupupus, e mawawala. On the spiritual order. No? Anya pin ing maralas sabian nang Jesus. Anya pin ngana, divine life, ing bie banal. Ing bie banal, darakal ya keka, potang pamie me. Nung kapilan me pamie, nung kapilan me gagastan, ing bie mung maka-Dios, ing bie mu king kabanalan, kanita me lalung panakitan. Kanita ya lalung daragul. Kanita ya lalung, nanu, maging maulaga. Maging maulaga king bie na. Uling, nung ing bie tamu, halimbawa, ing kekatang kasalpantayanan, no? E taya balung gamitan, e taya pepaunlad, e tamu pigpursigyan kilalanan ing Ginu king bie tamu, angga mu ketang mawala ya. At makananu meng paragulan ing kekang kasalpantayanan, potang panalakaran me ing Ginu king bie mu. Potang isuyu mu ing sabla-sabla para karing aliwa, lalu kang sumulung king kekang kasalpantayanan at king kekang relasyun king Apung Ginu. Kalupa nya naman ing lugud, no? Nana, Love is not love ngana till it's given away. Atin metung a poem, nung atatandanan ke pa, ngana, a bell is not a bell till you ring it. A song is not a song till you sing it. Love in your heart is not put there to stay, for love is not love till it is given away. Ing kanung lugud, anggang e me ipamie, anggang e me ipamie, e ya sumulung. Ing bell, a bell is not a bell till you ring it. Alimbawa, ing kandila, kandila. So, sinali kang kandila. Nanan me ing kandila, pag-display me ya. Anggang e me sindian ing kandila, ala yang use. E me ya gamit, pero ing kandila, kabang gagamitan me, mapupupud ya. Nung kapilan ya mapupupud, kanita ya maging maulaga keka. Uling nung e ya mapupud, nung e me gamitan ing kandila, e ya mapupud. Nung e ya mapupud, e ka midinan sala. E ka midinan sala. So, kawangis na naman ing lugud. So, kawangis na ing egana-ganang pagkalub na kekatamu ning Ginu. Yo, kalupa na naman king ebanghelyo mebasa ngeni, no? Regalu yang pigkalub na ning Dios, o pigkatiwala na ning metung a mikibandi ngana, metung a mabandi, maglakbe ya, bayu ya meko, pigkatiwala na ing pibandian na karing kayang ipus, ing metung 5,000, ing metung 2,000, ing metung 1,000 pesos. Pero, panyatang na, mag-expect yang ginastara la, no? Ginamit da dening peparagul da dening talent o dening alagang pigkatiwala na ning makibandi, ning mabandi, potang magbalik yang pasibayu. Lalarawan na keni i Jesus, anyang kaybat nung gimpanan ing kayang misyun, likwan no ding kayang alagad. Likwan na la. Dapot bayu no likwan, nanung penabili na? Penabili ne ing Santa Iglesia. Ume kayu karing sablang bansa, na binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ipanaral ye ing mayap a balita karing sablang suluk ning yatu. At binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Pigkatiwala ne ing Santa Iglesia. At pigkatiwala ne karening taung miyayaliwa king karelang panungkulan. Atin yang inutusan, ila pin ding apostol, ating disipulu, ating miyayaliwa pang sangkap ning Santa Iglesia, a meging talasuyu, ating deacons, aya manwana, at miyayaliwa lang tagapagsilbi. Balang metung karela, atin yang sari-sariling kakayahan. Ha? Kalupa nang amanu nang San Pedro, ay San Pablo. Ing balang metung tinanggap yang kalam king Banal a Espiritu, ba nang gamitan para king panyulung na ning kasalpantayanan. Kalupa na mu kekatamu ngeni, ha? Atin tamung ausan dang LECCOM, atin tamung ausan dang choir, atin EMDC, atin katekista, atin king Family and Life Apostolate, atin king Bible Apostolate. Miyaliwang sangkap ing obra, pero itamu ngan dapat makiabe tamu keng obra. Makiabe tamu keng obra. E pwedeng deng aliwa agad da sabian, "Ala na ku mang gewang marok. Ala na ku mang gagawang marok." Well, okay, ala kang gagawang marok. Nanung gewa mung mayap? Ing importante, nung nanung depat mung mayap. Kalupa na, dening aduang pigkatiwala na ning mabandi, ginamit da la ing karelang, ing metung 5,000, menakitan yang aduang 5,000. Ing metung 2,000, menakitan yang 2,000. Ing metung a tinanggap libu, kitkut ne king gabun. E bisang magkamali. Tatakut ya, e bisang magkamali. O nang milyari, ala yang depatan a marok, e migkamali, ala ne madepatan a mayap. Uli na nita, miyatulan yang kaparusan. No? Bebalagwan neng matamad, no? Ala kang responsibilidad. So, ing kasalanan, kasi maralas patse pisasabian tamu ing kasalanan, ya pin ing depatan tamung marok. Ya pin ing kasalanan. Ating pangaluang asken ning kasalanan. Ya pin itang dapat tamung depatan a mayap. Dapat a depatan tamung mayap. Dapot e tamu depatan. Ausan de ita sin of omission. E mu depatan itang mayap a dapat mung daptan. At ita metung yang kasalanan. It is a sin of omission. No? E mu gimpanan itang dapat mung gampanan. Ing taung dapat mung saupan, atin na ka mangisaup, e me sinopan. Mikasala ka naman arapan na ning Dios. So, aliwa mu itang marok a daraptan mu, ing panibatan ning kasalanan. Nune, itang mayap a dapat mung depatan, dapot e mu depatan. Metung yang maragul a kasalanan. Antimo mung sinabing, "Ala kung pakialam. Ala kung pakialam keka. Nanu man ing ala kung pakialam, bahala ka keng bie mu." Detang salitang areta, salita lang makasalanan. Ala kang pakialam. Indifference. Ausan de ita indifference. Sabian, ala kang lugud keng pusu mu. Ala ka pisan depatan a marok. Ala na ka man depatan a mayap. Tandanan yu, hatulan na kata ning Ginu. E king depatan tang marok. Nune, king depatan tang mayap. Itang dapat tamung mayap, yang mas maulaga. At itang dinake tamu king bie, para karing aliwa, kapakanan da ring aliwa, ya pin ita ing susukdan na ning Ginu. Anya pin, ing bie king Apung Ginu, ing bie maka-Dios, daragul ya, darakal, potang ipamie taya. Na, divine life, na, the divine life that we receive increases as we give it away. As we give it away. Potang ipamie me, potang panaral me ing mayap a balita, potang gagampanan mu ing tungkulan mu bilang metung a Kristiano, potang biasa kang lulugud, potang biasa kang sasaup, potang biasa kang dadake me ing bie mu, dadake mu ing gelingan mu, dadake mu ing pibandian mu para karing aliwa. Kanita na ka man susulung ing pakinabang mu, potang ing pibandian mu, penyaup mu karing aliwa. Mewala ing pibandian mu, dapot ing bie mu king Dios, ya naman ing sinulung. Ing bie mu king Dios, yang divine life, na sinulung ya keka, uling dinake mu ing pibandian mu, dinake mu ing talentu mu, dinake mu ing upaya mu, dinake mu ing sikanan mu karing aliwa. Yan, dakal kekang lalu itang bie maka-Dios. Ing kapakibat na, ya pin ing bie maka-Dios. At ya pin yan misan a aldo, ing isingil na kekatamu ning Ginu. Nung makananu nung singilan dening pigkatiwala na king ebanghelyung mebasa. Pigkatiwala ne kekatamu ing Santa Iglesia, kekatamung sablang bininyagan. Anya pin, metung karing kabaldugan ning binyag, ya pin itang meging talapagobra na katamu ning Ginu. Meging talapagobra na katamu ning Ginu. Ing bieng pigkalub na kekatamu, kapamilatan na ning kaligtasan a pigwagi nang Jesucristo kekatamu, a kekatamung tinggap king sakramentu ning binyag. Tinggap taya ing bayung bie king sakramentu ning binyag. Ing bayung bie ngayan, dapat tayang idake karing aliwa. Kapamilatan na ning kasuyuan, yampang tamu king lagyu na ning Ginu. Nung ali, maging kalupa na katamu niting mipagkatiwalang libu, kitkut ne king gabun ing mipagkatiwala keya. Uling mitakutan ya, potang magkamali ya. Pero king kamatutuanan, ala yang pakialam. King kaya nang pakialam, ya pin ing migdala kaya king kayatulan. So, ya pin ining buri nang ipasiag kekatamu. Itamu ngan, atin tang kanya-kanyang gelingan. Atin tamung kanya-kanyang bieng menibatan king Dios. Ing bie ngayan pwede yang sumulung. Potang balu tamung idake karing aliwa ing sablang tinggap tamu. Ing kabiasnan a tinggap tamu, sikanan a tinggap tamu, Pipandian a tinggap tamu, upayang tinggap tamu, deni puhunan ta la ngan deni. Ban itang bie, itang banal a bie, itang bieng maka-Dios, yang sumulung kekatamu. So, gastan tamu ing bage material a bage, ban kamtan ing bage spiritual. E tamu grabyadu. Uling ing sasakripisyu tamu, mababala. Ing pakinabang tamu, bie yang alang angga. Inya e tamu grabyadu. Agyang milyun-milyun pa ing kekatamung gastan. Bisa kate bisa itang milyun-milyun a ita, mawala ya man kekatamu. Bisa ta te bisa. O nung e man magisan itang milyun-milyun a ita, ing bie tamu yang magisan. At ala ta nang akarapat, e ta na pakinabangnan ing pibandian a lakwan tamu. So, sakripisyu tamu ing bage mababala, ing pakinabang tamu, ya pin ganap a bie, bie na ning Dios. So, ya pin yan ing buri nang ipasyag at ipaganaka ngening aldo ngeni kekatamu. Atin tamu ngang sikanan, gelingan. Nanu ya man ita? Pibandian ya, upaya ya, talento ya, sikanan ya, whatever it is, gamitan tamu. Gamitan tamu. Gawan tang puhunan. King nanung paralan, kapamilatan ning kasuyuan a ipagkalub tamu karing kapara tang tau. Regalung tinggap tamu, regalung ipamie tamu. Regalung tinggap tamu, regalung ipamie tamu. At king makanyan a paralan, kamtan tamu ing bie alang angga a pengaku na kekatamu ning Ginu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu, itamu ngan pu. Sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, mengawa king banua ampon king yatu, king sablang mayayakit at e mayayakit, at king metung a Ginu, Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa bayu pa king sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau, at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua. At mikatawan yang tau lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato. Linasa ya, mete ya, at mikutkut. At sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minukyat ya banua, makalukluk wanan ning Ibpa. Pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate. At ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu at babie-bie, a menibat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan misasamban ampon mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasiag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan. At panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang a alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo. Bantayan na katamu at ding sablang taung sumulung king alang kupas a tula ning Ibpa. Nga tamung manalangin. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Ginu, tarian mu keng sumulung king kapanaligan. Para king Santa Iglesia, mipagkatiwalan king pamanatad king pamikakisundu ning Dios, nukarin pa man at nanu man, ban ayatad no ring sabla painturu king ligaya ning Ibpa, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing siyentipiku, kambe ning karelang e pasabing kagiwan para king mayap at para king marok, ban atuklasan da ing tula ning pamanyuyu king kekatawang, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing mimisip, ing ala nong silbi at ala nang akarapat, ban atuklasan da ing tula ning mikakamalayan king karelang kagiwan, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing ating labis-labis king karelang pamangailangan, ban atuklasan da ing tula ning makabuklat a palad a pamamie karing aliwa, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing atyu king upaya, ban atuklasan da ing tula ning pamanyuyu, lalu na karing kalulung dili, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Para karing sagana king kasalpantayanan at lugud, ban atuklasan da ing tula ning pamiabut king kasalpantayanan da't lugud karing aliwa, manalangin ta king Ginu. Ginu, tairan mu keng sumulung king kapanaligan. Ginung Jesus, ding bini ning kekang kalam a mitanam karing pusu mi, daragul at mamukadkad, ban mikamaragul kang pupul ibat karing kekang talasuyu at kakaluguran. Manatili kang Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Kunin mo, Diyos, at tanggapin mo ang aming kalayaan, ang aming kalooban, isip at gunita ko, lahat ng hawak ko, ng loob ko, ay aking, ay aking alay sa'yo. Nagmula sa'yo ang lahat ng ito. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ing mabilug nang banal a kapulungan. Ginung Dios, deti sanang ain a yampang mi, pasulungan da ing lugud mi keka, at idala ra kami king bie alang angga. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing sabla-sablang bage, malati at maragul, iti ngan dapat mu. Ing pamanaliwa ning panaun, kaleldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis, at mipagkatiwalan king lelangan kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing maging talasuyu mu, magari king sikluban king lagyu mu, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu, kapamilatan nang Kristo. Purian da ka, Ginu, kambe ring sablang anghel, king karelang darilit ning tula, at ngaming kakanta. Santo, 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 Dios makapangyarihan, puspos nang walhati ang langit at lupa. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Pinagpala narito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, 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 sa kaitaasan. Hosana, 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 sa kaitaasan. Pabanalan mu sana deting ain king Banal a Espiritu mu, ban para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya. Bayu na kusang lub dinawa ning bie na, king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. Si Kristo'y kudi sa Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap iya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kakambe ning Banal a Espiritu, keka sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, amen, Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Keti king yatu, anting banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami, king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Kabus mu kami keni king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasangkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, Nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisanmetungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Impang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, maawa ka. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. I Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king keng kasmung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubus ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Loob ko'y ikaw ang tanging hangad, nauuhaw ako't parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Manalangin tamu. Ibpa, sumulung ke sana king lugud kapamilatan ning Eukaristiang pigmasusian mi king kapigaganakan kang Kristo Jesus, a Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin para karing mangubie. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese meng pamilya mi kaniting lugud mu, at ing lugud mung alang kamatayan, ya ing tayid mi karing kapatad ming mangubie. Pasalamatan da ka king aldo iti para karing sablang mangubie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang tinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting panalangin mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya para karing mangubie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng mangubie. Dios Anak a mengabus king yatu, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng mangubie. Dios Espiritu Santo, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng mangubie. Santa Trinidad, metung a Dios, ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng mangubie. Santa Maria, ipanalangin mu ka. Santang Indu ning Dios, ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen, ipanalangin mu la. San Miguel, ipanalangin mu la. San Gabriel, ipanalangin mu la. San Rafael, ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel, ipanalangin yu la. San Juan Bautista, ipanalangin mu la. San Jose, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta, ipanalangin yu la. San Pedro, ipanalangin mu la. San Pablo, ipanalangin mu la. San Juan, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol, ipanalangin yu la. San Esteban, ipanalangin mu la. San Ignacio, ipanalangin mu la. San Lorenzo, ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu la. Santa Lucia, ipanalangin mu la. Santa Barbara, ipanalangin mu la. Santa Catalina, ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir, ipanalangin yu la. San Fernando, ipanalangin mu la. Santa Teresita, ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta, ipanalangin mu la. San Agustin, ipanalangin mu la. Santa Monica, ipanalangin mu la. San Nicolas, ipanalangin mu la. Santo Tomas, ipanalangin mu la. San Matias, ipanalangin mu la. Santo Domingo, ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun, ipanalangin mu la. San Padre Pio, ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios, ipanalangin yu la. King sablang marok, ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang ustisya, ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo, ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya, ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para, ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda, ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat, ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut, ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul, ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasa mu at pangapaku king krus, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king ligaya ning Ibpa, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pikalub mu kekami, pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun, pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong alang anggang kapaynawan. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang angga. Manatili sana king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. Amen. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan no sa ning sulu mung alang angga. Manatili sana king kapayapan. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka, kaniting masipit a pangangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, papamungan ta sanang mayap ing sablang kalam a pigkalub na kekatamu ning Ginu. Salamat king Dios. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking Tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ating tau.